Maro olo diaboliser atsika volaniko zegny. Maro olo mankaratsy or que tsaindreo fa anisany marary ireo amin'ny resaka système centralisé ty. Ampidirindreo adipoko, ampidirindreo soi-disant la division. Maro ampidirindreo eto juste empêcher atsika agnapetraka état fédéral io. Izy koa zavanareo, io tsy sarotry magnapetraka état fédéral io. Io tsy sarotry. Il suffit d'aller voir la constitution, tsy mara ivoagna fa mipetraka l'état fédéral. Tsy mara va, fôtony za tsy matoky le fifidianana oui ou non, za tsy matoky zegny. Fôtony Madagasikara ao tsisy fifidianana madio. Izy koa mivolagna zio mbola tsy haiko misy fifidianana madio. Regninay koa ne anareo mivolagna état fédéral marary aminay, magnarary regninay zegny, regninay. Fa tokony mandiniky koa nareo fa centralisation du pouvoir koa marary aminay zalahy e. Marary aminay koa centralisation du pouvoir. Zay zegny isaka tiagnano raha zegny mila mangataka permission aminareo. Marary aminay koa zegny. Zegny amizay tokony eto tsisy adifoky zegny volaniko. Eo tsisy Tananarivo. Za ndraiky miangavy Tananarivo volaniko zegny mbô hiady miaraka aminay koa. Parce que Tananarivo anisany victime. Zegny amizay mampafetsy robaka. Azonareo? Ataondreo fa mampiady foko atsika lera le atsika koa fa mivolagna Tananarivo. Atsika mivolagna Tananarivo karaha olo mivolagna Diego Suarez ne. Azonareo zegny? Oh fa tsisy zegny volaniko tsy Diego zaraiky fô pitran'olo aby Diego ao. Maro karazanan'olo ao mipetraka Diego Suarez ao. Fa lasan'le bado direct ataondreo fa zay merina, zay borizany volagninareo. Non, tsy zegny. Tsy zegny. Gasy mipetraka Tananarivo ao jiaby. Tanareo za fa voly resaka me ampidiriko fô za fa voly le resaka merina borizany zegny toa. Za mivolagna Tananarivo direct. Tananarivo direct eko misy olo boka Diego Tananarivo ao, misy olo boka Toliara, misy olo boka Fort Dauphin, olo jiaby ao Tananarivo ao. Ary olo jiaby zegny koa anisany victime amin'ny raha mandalo resaka centralisation du pouvoir. Io volaniko, ça fait déjà 60 ans. 60 ans, volaniko. Madagasikara zegny indesin'olo amin'ny resaka système centralisé. Modèle ty amizay fortement centralisé zegny, tu vois? Modèle ty amizay fahita maso tsisy raha vitany. Tsisy raha vitany. À part ao Antananarivo izy nagnamboatra, tsisy raha vitany. Zay olo mitondra ao priorité ndreo zegny posindreo ndraiky mila feno. Exemple za mivolagna aminareo zegny zava Ravalomanina. Soi-disant partisan de Ravalomanina mi-contre za, soi-disant za iraka vazaha, za pour les vazaha, za zegny resaka vazaha. Or que Ravalomanina zio andeha en France. Anareo ne mamoreny Ravalomanina. Ravalomanina nefa nivolagna za tsy contre la France. Anareo fo anisany mivolagna fa Ravalomanina contre la France. Za fa zio Ravalomanina izy andeha à Paris. Andeha hikoragna amin'izao diaspora. Azovy diaspora andeha hikoragna isan'ny Ravalomanina. Hitanareo boka zay. Ataovanareo sondage. Ataovanareo sondage. Zegny amizay volaniko. Non, il faut se réveiller, kaza magneky atsika kadalendreo fa mivolagna fa
État fédéral ty magnano division, état fédéral ty misarasaraka Madagascar, io tsy misarasaraka Madagascar zay. Ah ouais, zay le blanc, il faut se poser la question. Unity acte de rébellion, you devoir, responsabilité envers la nation raha volaniko zegny. Sasany volagna, ouais, l'état fédéralisme il divisé Madagascar. Non. Raha midivise Madagascar azy io volaniko aminareo zegny. C'est l'inégalité. Ça veut dire que olo jiaby tsy managna la chance, gasy jiaby tsy managna la chance mitovy. Zay atsika tsara nitondra fédéralisme, tsy haiko ino raha vozoan'olo boka. Ino raha vozoan'olo fédéralisme. Or que fa hitantsika fa izy koa mbola atsika micontinue amin'ny état unitaire aty, io lombolombony io eky. Io lombolombony. L'état fédéral, c'est simple. Zay ny volaniko aminareo, nareo volagna sarotro, tsy tondratsika état fédéral. Tondratsika état fédéral io. Io tondratsika état fédéral io. Abitranareo boka io tsika mizaha. Io volaniko tsy colonel Michael Zaraiky magnapetraka état système fédéralisme io. Gasy jiaby magnapetraka système fédéralisme arakaraka karakory fiboatsika. Exemple volaniko aminareo zay Diego zio fa magnano. Fa mivody Diego resaka fédéralisme. Ary Diego fa nivolagniny Eliana Bezazy, madame Eliana Bezazy. Diego en avance volagniny. Tegna en avance Diego, fotiny marara amin'ny Diego ny raha mandalo io, fotiny Diego c'est une ville touristique. Or que ireo amizay tsy miprofity resaka tourisme, Diego Suarez. Zay mbola hely teo volaniko aminao zay, firy zay maregny réunionnais havy, vol direct à Diego Suarez. Nadoso vol direct igny. Pourquoi? Mila contrôlena agny Antananarivo jiaby passager, raha jiaby mandalo mila contrôlena ao Antananarivo. Zegny amizay teo misy surtout resaka kolokolo maresaka boka zegny teo. Ao Antananarivo ao fo, jiaby ao fo, niana amizay tsika magnasara mivolagna, mitsangana atsika, lalagna tsy vita, délestage tsy colonel Michael. Rango tamin'ny Ravalomanina délestage n'y existe. Colonel Michael zio mi répare raha tsy vitanareo depuis 25 ans. Magnano zay mety aminazy. Ary le problème volaniko zay, mbola misy olo agnatin'ny fitondragna, ministre soit député, mbola magnano obstacle amin'ny colonel Michael io. Io tsy vitan'izy Zaraiky volaniko zay. Anareo volagna azy koa tsy vitanao mandeha, azova apetraka anareo io. Anareo volagna fa olo animba angala place ny colonel Michael io, mavita plus que izy. Donc avelaotsika izy miasa. Atsika mila mipousse izy koa en même temps. Io tsy vitan'izy Zaraiky. Zay le volaniko, allo atsika gnano investisseur privé. Atsika tsy mangataka vola amin'ny banque mondiale eky. Zay raha zay volaniko amin'ny colonel Michael presque isan'andro. Allo investisseur privé, ireo fo mandeha mitada ie azahoandreo vola. Tsy atsika magnefa izy. Tsy atsika magnefa izy va. Karaha agent immobilier zay. Reo magnano location, non, amezany agent immobilier ty, amezany tompiny trano, agent immobilier, aloha karakaraha izy tsy mijery nde voaefa nde tsy voaefa fa volanakahy mila midriky fo isan'andra. Isaka moi. Karaha zegny koa investisseur, que ce soit dans l'énergie, dans l'hôpital, dans la santé, dans l'éducation, raha jiaby zegny aloha.
eko fa atsika vola atsika ao a Madagasikara volaniko zegny. Non mais c'est normal. Raha koa fakatiny projet tsy maintsy mandeha fo. Anareo fogna Andry nagnamboatra lalagna. Volan'ny posina Andry Rajoelina mba nagnamboatra lalagna io. Soit volan'ny Hery io, soit volan'ny colonel Mikael, soit volan'ny Marc Ravalomanina. Non, io tsy volan'ny président zegny. Ataovagna ty lohanareo fa akosany. Mais ireo teo misy manakina. Izy amizay colonel tsy manakina. Ambelany mandeha lalagna izy koa izy raha tsy fagnazy soi disant ny Andry Rajoelina ny stoppeny boka lalagna io. Mais ny continuer fo izy. Ny continuer fagnamboarana lalagna. Ary izy mbola miady resaka délestage. Donc, zay volaniko amitsika jiaby mila mitrangana atsika fa hitandreo fa marary amindreo resaka fangatantsika fédéralisme ty. Fa maromaro iangavieko dans les 6 provinces, za tsy magnavakavaka volaniko zegny. Dans les 6 provinces mbo hotrangana atsika jiaby. Mbo hotrangana atsika jiaby. Io volaniko aminareo zegny tsy mila élection zegny. Vandy fo olo mivolagna mila élection, mila référendum. Io député mavita mivolagna raha zegny. Député mavita mivolagna. Bon, système fédéralisme. On va voter une loi, système fédéralisme. Nefa. Karaha nareo mivote. Io le resaka budget fo. Io le problème budget fo de io. Budget mipody en farce 70%, 30%, mbola gentille zay mivolagna amegna 30% agny Antananarivo. Concernant l'armée, concernant les grandes, comment dire ça, les affaires étrangères, admettons, tu vois, concernant voilà les 30%, à mais les 5 provinces qui restent. Tana aussi doit donner les 30%. Une fois caisse de l'État. Donc, io volaniko aminareo zegny tsisy magnavakavaka ary voleza io tsisy racisme zegny. Fédérer ça veut dire être ensemble. Zavanareo raha nandalo depuis atsika nazo indépendance. Tsy menitra anareo zegny. Madagascar zegny. Hitan'olo ivelany fa maskiny Madagascar, tsisy raha misy Madagascar. Président toujours des corrompus. Hazala tsy menitra anareo. Tsy menitra anareo maregny raha karaha zegny. Tsy menitra anareo mahita tanànatsika tsara be io ke robatigny. Pétrole tsika tsy amboarigny raha jiaby. Za mivolagna aminareo dans les îles éparses là. Hydrocarbures, je vous dis franchement, c'est le meilleur. Enfin, mivolagna aminareo zegny les îles éparses. Donc, autour de Madagascar, misy raha volaniko aminareo jiaby zegny. Tsy adala la France, tsy magneky resaka Mayotte, les îles éparses, la Réunion, tsy amezandreo olo. Indreo fa manan-karena be ao. Misy raha maro maventy ao. Atsika ndraiky au lieu de zay le volaniko voleza anareo koa mavita fitiavagna antegna. Tsisy problème zegny. Mais kazalainareo les 100%. Karaha ataony état fédéral zio volaniko. Au moins 70% tananareo, 30% maizanareo vahoaka. Tsy zegny fa ao koa ny volaniko aminareo zegny. 99% hoaninareo les panneaux politiques, les 1% igny ny Madagascar jiaby. Igny ny Madagascar jiaby. Zay fa match volaniko zegny ataovanareo calcul. Zegny tsy mampandroso Madagascar. Zegny amizay avy zay ty les diaspora zay magnamia mandefa vola. Mandefa vola zay. Tsy adala zegny Ravalomanina avy à Paris. Eny fa diaspora aby ty misy poids. Ina viany diaspora misy poids. Za zio exemple olona kahagny
mifidy admettons peu importe za mivolagna amina anao fidiana ty fa anao tsy andefasako vola exemple fo volaniko zegny io tsy maintsy fidy olo volaniko zegny il y a des impacts amin'ny diaspora zegny amizay volaniko ombiagna atsika diaspora mavita magnano mivote raha zegny volagny colonel Mikael zegny amizay tsy tian'ny sasany le diaspora magnano élection aty agny ivelany ino antony karaha io la corruption vote truqué tsy voacontrôlendreo zegny volaniko io tsisy mankaratsy état fédéral zegny io tsisy mankaratsy état fédéral volaniko aminareo zegny fa mipetraka zo fa il faut juste l'appliquer vakinareo tsara constitution boka anareo volagna ordonnance ramanantsoa ça c'était abrogé depuis ça fait longtemps ça mais fa tsisy lalagna fony volagna fa abrogé l'ordonnance ramanantsoa fa tsisy lalagna fony volagna fa raha zay fa abrogé rango faela io volagna apetraka anareo système fédéralisme io je vous dis franchement même pas un an zavanareo fôtony hagnano concurrence olo jiaby hagnano concurrence magnamboatra université magnamboatra l'hôpital magnamboatra comment usine raha jiaby misy amitsika ne raha jiaby zegny usine iny clou tsisy amitsika par exemple usine iny fanjaitra tsisy amitsika exemple fo zegny coton fandravagniny raha jiaby zegny nisy amitsika teo raha jiaby vouloir tout centraliser izy io fa tsy mila eky zegny volaniko volezanareo resaka zay mila province autonome zay mila état régional zay mila décentralisation raha jiaby zay fa napetraka andreo teo tsy niappliqué ndreo zay nareo ivory état régional non misarasaraka vato atsika amizegny il faut qu'on a un but final état central contre système fédéralisme zay tokony ataotsika fa tsy araiky mitama zay mila décentralisation fa agnatin'ny constitution fa tsy appliquegna raha tsirika zay fa nevoly province autonome fa natao raha jiaby zay zay volako tsy mila mivilivily eky apitrao état fédéral apitratsika 5 ans izy koa tsy mety amitsika ivoatsika koa izy za fort possible que tsy mety amitsika raha zay non jamais de la vie que tsy mety système fédéralisme za mizaha tanàna jiaby mandroso karaha miappliquer système fédéralisme fo jiaby rotsy agnatin'ny pays lakeu même l'Afrique aujourd'hui demande à être fédéralisme même l'Afrique ino mba dikany Europe c'est du fédéralisme l'Europe c'est du fédéralisme c'est pour ça que l'Afrique demande on va créer le fédéralisme atsika tokony mavita magnano zay nintsika njerika ataotsika voalohany l'Europe ambarinareo karakory l'Europe tsy misarasaraka koa fa misy la guerre l'Europe jiaby miady karaha zegny koa système fédéralisme tadiavintsika io a Madagasikara io tsisy frontière zegny l'Allemagne atsika ok on appelle ça des frontières mais atsika mavita mandeha en Allemagne magnano course atsika mavita mandeha en Belgique mavita mandeha en Espagne mavita mandeha en Italie tsy mila visa zegny visa raiky visa Schengen c'est ce qu'on appelle l'Europe dans l'Europe il y a la France il y a un peu de tout le monde zegny amizay volako Madagascar tsy miova Madagascar izy magnano état fédéral nazy après izy koa l'Afrique veut dire oh bon on va faire l'état fédéral aussi on va s'incorporer là-dedans zava la France état unitaire la Belgique
État fédéral, la Suisse fédérale, tu vois. Et c'est spécial la Suisse, c'est une confédération là, c'est très spécial. Ils ont leur monnaie unique, ils ont leur monnaie aussi, c'est très spécial, tu vois. Mais enfin, en atteint l'Europe, Zenevlan, tsy magnavakavaka système fédéralisme, volezana ro mavandy, ary tsisy racisme zegny agnatin'ny fédéralisme. Le racisme zay gasy tsy tiany fa namany mitovy izy. Zay gasy tsy mankatia fa comment dire ça là, izy andeha agnamboatra passeport, so andeha agnamboatra cabinet-nazy, angataka autorisation à Tananarive. Donc, io tsisy magnavakavaka. Madagascar, ce sera unique. Uni avec l'État fédéral, il sera toujours uni Madagascar. Io, hymne national, arrête, faut. Le Madagascar, il sera Madagascar, il s'appellera pas Madagascar du Nord, Madagascar du Sud. Non. Non. Zeng tsy mety zeng. Io tsisy magnavaka. Sasany baka ato mivolagna aminaka, avia ty anao mipody aty anao, avia mampiasa gasa ty. Fa nataoko raha zegny. Fa nataoko. Za fa nagnabiagna restaurant bar tagny. Za tsy nisafidy azovy olo miasa aminaka. Za tsy nisafidy nay atomoro izy nay Antandoy, nay Merina izy, za tsy mijery zegny fa azonao raha tadiavinay, izy mila miasa fo tsara fo. Ary fa maro koa. Amizay da mbelako fitiavako tanindrazako fo zegny. Tsisy resaka foe azahoagna vola, non, fitiavagna tanindrazagna zegny. Karaha ray aman-drenitsika ninodonia personam, niady koa izy, niady. Zay ny volaniko, izy koa tsika niady rango faela. Faela Madagasikara io nandroso. Niany ty atsika vo karaha préparé amizay tsika agnano izy. Pourtant tsy zay voalohany hitaka État fédéral io. Rango faela État fédéral io. Fa zay fo dans la continuité. Karaha nataony Traoré, capitaine Traoré, tsy izy panafricanisme. Misy Sankara taloha, ninay nisy Koubes taloha, nisy Moujajon taloha, nisy Koutit taloha. Zay fo zio midika agnatinao koa. Mais cette fois-ci, j'espère que on va se battre en même arme égale. Azonareo zegny tsy de andeha tifitry zay fotony anareo tsy mankatia État fédéral. Andeha hiady aminay fotony anareo tsy mankatia État fédéral. So anareo avy mangalangalatra taninay. Azonareo zegny agnisan'ny système fédéralisme zay koa tsy ilainay système fédéralisme. Fotony tsy possible anareo agny boka agny andeha ngala taninay, exemple anao Sibe, tany ty tsara alainay izy ty. Non, c'est pas comme ça. Bonjour. Zegny izy, atsika toujours mi continue resaka système fédéralisme ty. Etsika izy fa en place. Izy koa mbola vote oui ou non, tsy possible zegny. Raha raiky fo mety atao amezantsika pression député tsika. Amezantsika olo jiaby karaha za Soleil Mady. Olo jiaby nefa karaha za, mais misy mbola mavozovozo fo fa commence mihetsika atsika io. Commence mihetsika. Donc amezantsika pression député tsika. Miteny zavanareo Razara-Pierre, iry Afakandro Christian, mbo iangavio koa nareo député. Député nay aby io, iry Bora Réglage, iry Sylvain, iry mbo miaraka aminay koa. Miaraka aminay, itakenay système fédéralisme io. Io tsy sakanan'ny colonel Michael volanko aminareo. Io tsy sakanan'ny colonel Michael. Je mettrai ma main au feu. Io tsy sakanany. Io tsy anakina io. Zeny volan mitsangana atsika avec le respect. Azonareo zegny, kaza magnasasa olo, kaza mamoriporogno. Mitsangana atsika. Bon, zegny ninay. Aloha koa atsika mandeha le contre système fédéralisme io, atsika mandeha mitena amindreo, non tsy zegny, kaza magneka nareo vandesan'olo
sensibiliser-tsika rô ka za magneka nareo videsan'olo fa io tsy mila visa zegny andeha Diego Suarez nareo boka Antananarivo zay boka Diego andeha Antananarivo mila visa vandy zegny raha ampidirin'olo agnatin'ny lohan'ny sasany mavozo amizay sasany karakory dikan'izay mila passeport zay ty tsisy vola agnamboatra passeport azonareo zegny mavozo amizay olo non. Madagascar restera Madagascar uni à l'intérieur d'un fédéré. Madagascar reste Madagascar. Zay volanko volaiza atsika comment les diffamations volanko aminareo zegny le mankaratsy olo atsika boka Diego tegna dangereux amizay boka atsika Diego mankaratsy atsika mamoroporogno atsika tu vois. Exemple zio le vote nataony roa amin'ny l'Assemblée nationale resaka budget député c'est passé, c'est pas passé, ça a été proposé. Non, attendez, attendez, c'est pas comme ça. Atsika fa lohany soleil zeny volanko angatako anareo jiaby lohany iry bejoma hitantsika anao olo mavita magnavory olo resaka sport anao fantandatsika député azonao zegny anao ty hidrika politique fa ela za mikotrana anao zay fa ela za nikotrana anao zeny volanko leranao zio ndesa vahoakanao ndesa vahoakanao hitanay koa hagny bezara ro mialy fa nike ankirany azovy Eliana Bezaza zeny zay volanko za tsy miady amin'olo za tsy miady amin'olo de zovy izy koa fa miragna conviction tsika za miposy fo de zovy anao talohany de zovy anareo za tsy mijery resaka orange igny fanadignako igny zay orange taloha miaraka aminay andeha hiady état fédéral zay mangala il faut faire la part des choses comme narosé orange bio exemple Justine Zam l'état fédéral viens avec nous je m'en fous moi de ton passé azonarosé butika agnapetraka état fédéral io zegny ndraiky nitsika magnano politique olo orange taloha io tsy mila idiratsika c'est pas comme ça qu'il faut faire les choses natao izy niala hagny andeha miaraka amitsika misy antony zegny boka misy antony fanadidiky izy zay tsy mila même izy magnano politique tsy hainao karakarakory fagnaovany politique zegny izy merci aminareo nitandreny bon week-end à tous peut-être amaray koa magnano vidéo atsika tsy voly resaka fédéral législatif pardon tegna tsy voly atsika il faut qu'on continue atsika tsisy ennemi le seul ennemi tsika volanko zegny système centralisé c'est le seul ennemi tsika système centralisé rafitra io tsy manjary io tegna mamony atsika gasy zegny amizay Marc Ravalomanana zio andeha ikoragna amin'ny diaspora diaspora matanjaka za tsy raha tsy tia Marc Ravalomanana izy koa petrahan'ny Marc Ravalomanana état fédéral io niany izy mivolagna bon apetrako état fédéral za mivote izy azonareo zegny mais il faut que ce soit vrai fa tsy nikatrikatra amy karaha atao zao baka fetrifetry aby io zay olo candidat mivolagna za agnapetraka système fédéralisme za mivote izy za mifidy tsy hainareo za mifidy zegny izy bon zegny izy merci aminareo